Malawi Brief. Posachedwa apa tikupasirani nkhani madzulo lero pa 7 December 2025. Tatiye ndikhalire limodzi. Oyamba sipika wa nyumba ya malamulo Asamweli Suleiman wadzudzula mchitidwe Jomba kuzokambirana za nyumba ya malamulo pakati pa aphungu. Suleiman ati kuyambira chaka chamawa nyumbayi izidzachotsera ndalama za aphungu ojomba opanda chifukwa chokwanira. Asamweli Suleiman ati izi ndi malinga ndi malamulo a nyumbayi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Appropriate action will be taken, including deduction of allowances under Standing Order 41, Clause 3. Suleiman anena izi pamene amatseka zokambirana za nyumba ya malamulo lachisanu lapitali. Iwo anati alandira madandaulo angapo okhudza aphungu ena amene akhala kujomba pa zokambirana za nyumba ya malamulo. Iwo ati mchitidwe wajombawu umalowetsa pansi kufunikira kwa zokambirana za nyumbayi komanso chiyembekezo cha anthu azokambiranazi, ndipo aphungu amene adzapezeka kuchita mchitidwe popanda chilolezo azidzachotseredwa ndalama za maalawansi. Honour members, I expect you to attend the business of this house or committees on time. Mchitidwe wajomba mnyumba ya malamulo udabwera kwambiri poyera sabata yatha pamene aphungu 77 sadatengepo mbali pa zokambirana za mnyumbayi pa nthawi imene aphungu ankavomereza mabilu ena. Kamba ka izi mkulu wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation Amaiko Kayatsa adati nkofunika sipikalayo ayike njira zoyenera kuti athane ndi mchitidwe wajombawu. Nthambi yoona za mmera mpoyamba mu sinodi ya Livingstone ya mpingo wa CCP yadandaula ndi chiwerengero cha alezi amene akumasiya ntchito. Mkulu wa nthambi Mbusa Nase Chunga wati alezi pafupifupi 17 mwa 100 aliwonse amene amawaphunzitsa maboma a Nkhatabe, Mzimba, Machinga ndi Mangochi amasira ntchito yawo pa njira nkuthawira ku South Africa kukafuna ntchito zina. Fales Nthambo walemba ripoti ili limene wawerenga Chimwemwe Maseko. Mbusa Chunga anati khalidweli likusokoneza ntchito yopititsa patsogolo maphunziro amera mpoyamba m'dziko muno. Iye anayankhula izi kusanga mboma la Nkhatabe komwe alezi okwana 300 amalandira masatifiketi awo atamaliza maphunziro. Iye anati ambiri mwa aleziwa amagwira ntchito mongodzipereka zomwe zimachititsa kuti azisiya ntchito ya ulezi kukasaka ntchito zina zomwe zingawapatse ndalama. Iye kenako anapempha boma kuti liganizire zoyika ndalama zoti lidziwapatsa aleziwa pa mwezi kuti asamachoke mu ntchitoyi. Ntchito yakamagwira sakulandira china chilichonse. Ife tikukhulupirira kunena kuti ngati titayika njira yabwino kuti alezi athu azilandira malipiro pa mwezi ukatha, ambiriwa sachokanso akhala mdziko momwe muno ndipo aziphunzitsa ana athu kuti tikwanise masomphenya amene dziko lino lili nawo. Mlangizi wa maphunziro ku bungwe la World Vision na John Moyo anati alezi amakumana ndi mavuto ochuluka ndipo pofunika kugwirana manja pakati pa boma ndiye omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko kuti athetse mavutowa. Tigwirane manja kuti mavuto athe. So ifeyo ngati World Vision chomwe tikupanga apart from kupereka ma services amene tikupereka kwa ECD, tikukambirana ndi ma partners ena kuti nawonso abwere athandizire boma kuthesa mavuto amene alezi akukumana nawo. Mawu ake woyendetsa ntchito za boma la Nkhatabe James Timbo anayamikira ubale omwe ulipo pakati pa bungwe la World Vision komanso sinodi ya Livingstone ponena kuti ubalewu ndi nsanamira yabwino popititsa patsogolo maphunziro a mmera mpoyamba mbomali. Tikupanga progress bwino kwambiri moti ma caregivers ambiri tapanga training and lero tikupanga umboni wa ma caregivers 300 amene apanga graduate. So it's a sign kuti zinthu zikuyenda ku Nkhatabe. Dziko la Malawi lili ndi alezi 66,000 ndipo 23,000 mwa iwo ndiwo anaphunzitsidwa bwino za ntchitoyi. Bungwe la Aspire Connect lati ndikofunika kuti amayi azidziwa za ufulu wawo. Mkulu wa bungwe ili Sharon Mbuna watinso amayi akuyenera kumadziwa kumene angakatule nkhawa zawo
ndi kulandira thandizo pamene awachitira nkhanza. Ambuna anena izi pa chipatala cha Malawi mboma la Chiradzulu kumene anachititsa msonkhano wa amayi ena pa nkhani za nkhanza. Miriam Mlaga wadza zambiri mulipotili. Kuluyu ati amayi akuyenera kuziwa maufulu awo pothana ndi nkhanza zosiyanasiyana, poti kuziwa ndi njira imodzi yoyamba pothana ndi vutoli. Timazankhola ndi azimayi amuzuno pa nkhani zokhuzana ndi nkhanza zimene anthu amapezeka kuti akudusamo chifukwa cha gender yawo, kapena kuti ali ndi nzimayi kapena nzibambo. Nkhanza zimene zimakhala mu njira zosiyanasiyana, zikhoza kukhala mu nkhani za ndrama kapena kumenya kapena mu nkhani zogonana nawe momwe munthu sakufuna. Ndi zinayi zinthu zosiyanasiyana zimene timakambirana. Enanso akwanisa kupereka umboni wawo mu zimene wanadusamo ndi zimene anaona anthu enanso akudusamo, ndipo talimbikisana. Apolankhula pa msonkhanowu, mtsogoleri wa bungwe la Sustain Africa Youth Wave Faith Phiri ati msonkhanowu wathandiza kumvetsetsa zomwe zimayambisa nkhanza m'mabanja am'mizi monga ndalama komanso miyambo ya mderalo. Dzatithandiza kuti tiziwe mene amaganizira monga ngati anthu adalinowe za nkhani yokhuza nkhanza za gender based violence, komanso zathandiza kuti tingapange act motani as organization kufotokoza nkhanza kwambiri zochokera kwa azibambo, kwalanda ndalama ndi katundu. Mmodzi mwa otenga nawo mbali a Cecilia Alfred athokoza okoza msonkhanowu chifukwa cha mphaso ngakhalenso kuwapasa nambala yoti ayimbe akachitidwa nkhanza yomwe ili 3081 kuti apeze thandizo. Mwatecho mwatiyendera ifeyo nkhanza zikatani zikachepa mmakomomo apa basi zikayamba kuyenda bwinobwino nyumbamo, zikakhala mosamalika china chilichonse zikachitanso chani nkhanza zina zilizonse. Mitu yomwe idakambidwa inali mitundu ya nkhanza, ufulu wa azimayi komanso komwe angapeze thandizo. Civil Society Education Coalition yalangiza boma kuti liyike ndondomeko zoyenera zopeza ndalama zoyendetsera maphunziro aulere msukulu za sekondari. Izi zikudza nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka itauza nyumba ya malamulo mmene boma liyendetsere ndondomekoyi. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Amsaka atikupatula kuletsa kuti aphunzira msukulu za boma amene akufuna kulemba mayeso a boma standard 8 form 2 ndi form 4 asamalipire ndalama za mayeso amanepo komanso aziphaso zolemba mayesowa boma kuyambira pa 1 January chaka chamawa. Ophunzira msukulu za bomazi sazidzalipiranso ndalama zachitukuko, komanso ophunzira msukulu za sekondari za boma omwe amagonera komweko sazidzalipira ndalama zogonera msukuluzi kuyambira pa 1 April chaka chamawa. Iwo atinso ophunzira msukulu za sekondari za boma za masana open schools pa Chingerezi sazidzalipiranso maphunziro a msukuluzi kuyambira pa 1 April chaka chamawa. Iwo anatsindika kuti nduna wawo komanso wazachuma udzionetsetsa kuti ndalama zokwanira akuzipereka msukulu zonse za boma kuti maphunziro aziyenda bwino, komanso kuti akupereka ndalama zokwanira ku bungwe lolembetsa mayeso la manepo kuti mayeso aziyenda bwino. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition Benedicto Kondowe wati ngakhale kuti ndondomeko ya maphunziro aulere ndi yabwino, ndondomekoyi isowa njira zooneka bwino zokamba momwe ndalama za ndondomekoyi zidziyendera. Akondowe anati boma likuyenera kubweretsa poyera magulu omwe adziyendetsa ndondomekoyi komanso kulimbikitsa kugwirira ntchito limodzi pakati pa boma ndi magulu omwe si aboma komanso komiti yoyendetsa sukulu za bomazi. Kukhani maphunziro aulere msukulu za boma lidali limodzi mwa malonjezano amene chipani cha Democratic Progressive DPP chidalonjeza pa nthawi yokopa anthu pa chisankho cha chaka chino ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti ophunzira akupeza maphunziro a msukulu za sekondari mosavuta. Mulipoti la Trapadera, Mike Mataka akutitengera ku sukulu ya Nthemba mboma la Zomba kumeneku ndi kuchingale. Chiwerengero cha ophunzira pa sukuluyi chinatsika kufika pa 934 mphepo ya namondwe itaononga zipinda ndi zipangizo zina zophunzirira. Koma ndi mmene akufotokozera Mike nyengo ya sukuluyi tsopano za sukuluyi tsopano zasintha. Tindi ripotiri limene akuwerenga Benedetta Chiwanda Mia.
Kumapeto kwenikweni kwa boma la Zomba, kopanda msewu wabwino, sukulu ya Nthemba idali malo omvetsa chisoni kwambiri. Pamene namondwe wa Fred adachotsa denga, adawonjezera mavuto pa mavuto ena ochuluka omwe adali pa sukulupa. Popatula kuti ana amakhala pansi pomwenso palibe simenti, tsopano maphunziro amayimira pa njira mvula ikangoyamba kugwa. Chiwerengero cha ana chidatsika kwambiri. Ena adapita ku sukulu zina zomwe nzamitunda itali kwambiri, pomwe ena adangosiya sukulu. Hindu Social Group itangoona za nkhaniyi idakhuza mitima yawo kwambiri, ndipo mosogozedwa ndi Times adakafika ku Nthemba, komwe uthenga udali wochepa kwambiri. Sukuluyi ikuyenera kubwerera mchimake. Mavuto alipo ndicho, koma tikufuna ndilimbikise anthu kunoko kuti tikhonzapo, tiyesesa kuti tikhonzepo apapa, kuti asungwana ndi anyamata amene akupita kufika ku sukulu afunzise bwino, akhale ndi tsogolo labwino lowala, ndiponso tione kuti mwina abweza kusintha mu ndera iyo. Lata limodzi lidakhomedwa, ndipo madenga onse ali ndi malata. Pansi pomwe panalibe simenti, pano pali simenti, ndipo makoma ndowala ndi utoto. Chitsime chowonongeka chija, pano ana akumwapo madzi abwino. Ndipo pakadali pano, ana amakhala pansi aja ali mu madesiki atsopano ndi amakono. Tsopano atsikana sakuvutikanso pokhala pansi, kutsogolo kuli aphunzitsi amuna kamba ka madesiki. Pomwe ulemu wa Nthemba wabwenzeretsedwa, nawo ana abwereranso ku sukulu mochuluka. Chiwerengero chakwera kuchoka pa 934 kufika pa 1538, yomwe ndi 65%. Izi zatutumutsa atsogoleri ndi adindo amuderali. Ngakhale ndi wokondwa woti mwina pena m'masomo kumabwera misonzi yachisangalalo, kuti apa tikusangalala kwambiri ndi mmene kwabwerera madeski 100, pomwe timaganiza poyambira mmene amakhonza school block timangoona ngati zocheza kuti mwina angofuna angotiyikira denga, kukonzaso plaster ya nyuwani komanso floor ya nyuwaninso. Tikuona kuti dzidzimutsa kwenikweni ndi chisangalalo kubweretsa pamene panalibe desk olo imodzi. Ana akazi amavutika kwambiri pofuna kudzuka kuti mwina ayankhe funso. Mphunzitsi wamkulu wa Nthemba Christopher Maganga akuti sanaganizirepo kuti nkhani ya Nthemba ingasinthenso chifukwa zinthu zinkapitirira kuyipirabe. Tiyang'ana zimene alikonzera makasi amenewa ali ndo kwambiri kusiyasa zimene analipo yamba. Ineyo ndakeza kuti zasosa chapomwepo kuti apa pano basi atisandiza. Lero lino sobwaso ndi mphatso ya madesiki amenewa tikunguyamika kumwamba kuti Mulungu apitirize kwadalitsa. Mkalasi ya Standard 8 wophunzira Harriet Yolam ochokera m'mudzi mwa Mpalume wati chibadwire chake sadakhalepo pa desiki nkumaphunzira. Zinithandiza maphunziro anga pogwiritsa ntchito kuti mbuyo timakhala panzuwa, pano pati zikhala bwinobwino. Ndipo asikana timavutika kukhala pasi, pano tizikhala mwa ulemu wathu. Madeski amene watithandiza kuti zovala zathu zisamade. Mahel Acharya komanso mamembala ena a gulu lawo la Hindu Social Group adali atayima kumbuyo kwa kalasi, ndipo nkhope zawo zidali zachimwemwe kuona ana apa Nthemba ali okondwa. Tuli kuti tikuwafunira ma students amene akuphunzira kunoko zonse zabwino, komanso maphunzitsi amene ali kunoko ku sukulu ya Nthemba, makolo a ana amene akuphunzira kunoko tikuwafunira kuti asamale zinthu zimenezo taphunza panopa, kuti amene akubwera kuphunzira kunoko kutsogolo akhoza kupindulaso mofunikiraso, kuti sitikuziwa zamawa ana amene akuphunzira kunoko ndi amene akhala tsogolo a dziko la Malawi kutsogolo. Zomwe zachitika ku Nthemba nzoposera ntchito za chifundo chabe, zikusonyezanso mphamvu ya utolankhani popereka danga kwa anthu oponderezedwa kuti ayankhule mavuto awo ndi kuwalumikiza ndi anthu omwe ali ndi kuthekera kuwathandiza. Imodzi mwa nsanamira za bungwe la United Nations zokhudza chitukuko Sustainable Development Goal number 4 imatsindika zakufunika kwa maphunziro abwino komanso ofanana kwa aliyense. Zachitika ku Zombazi,
zatsendezera chifupi nsanamirayi. Kuzungulira sukulu itsopano maphunziro amayamba nthawi yake. Ana akukondwera, aphunzitsi akukondwa ndi ntchito yawo. Makolo omwe adatayika chiyembekezo tsopano akutumiza ana awo ku sukulu ndi mitima yokondwera. Pamene dzuwa likatsikira kumbuyo kwa phiri la Namatunu, Nthemba Primary sichipinda chogwedezeka chabe. Ndi zizindikiro za zimene zingachitike pamene dera, gulu lachifundo ndi mphamvu ya atolankhani zagwirizana. Kuchokera pa ana 934 kufika pa 1538, uthenga wa Nthemba kwa Malawi ndi uwu: palibe sukulu yowonongeka kwambiri moti singakonzekenso. Palibe dera loyiwalika moti silingauke kachiwiri. Ndipo palibe mwana kutali kwambiri ndi chiyembekezo kotero kuti asabwerere ku maphunziro. Nkhani zathu ndi zomwezi.